Selamat malam dan selamat jumpa kembali bersama kami dari grup kesenian Lenong Betawi Jaya Bersama. Yang mana pada malam hari ini kami satu rombongan grup kesenian Lenong Betawi Jaya Bersama telah bersepakat dengan sutradara kami yang mana pada malam hari ini akan membawakan sebuah judul cerita atau lelakon yang berjudul Garong Bekasi atau terjadi di Rawang Tembakau. Lain lubuk, lain masak, lain ladang, lain pula bangsa. Dan apabila di dalam cerita ini ada kejanggalan-kejanggalan atau yang kurang berkenan di hati bapak-bapak, kami segenap karyawan-karyawati dari grup Seni Lenong Jaya Bersama mohon dibukakan pintu maaf yang sebesar-besarnya. Nah, bagaimana sepak terjang jalannya cerita ini kita saksikan dari awal hingga akhir dengan sebuah judul cerita atau lelakon yang berjudul Garong Bekasi atau terjadinya di Rawa Tembakau. Selamat menyaksikan. Sama yang mana yang baik. Kalau citra datang duanya lalu, ya kalau naga kuda memang baldi di pasir maya. Kalau hati bingung saya baldi rasa diguna. Hati bingung rasa diguna, rasa diguna bangali banget sama yang mana. Ya, somat yang tersebut Serang Banten tumpah darahnya. Hidup bekerja mengabdi kepada saudagar kaya yang bernama Haji Yusuf. Ah, baik nyari sebelum sabar saya punya majikan. Uji pendapat diri sebagaimana mestinya. Saya Jadilah jadi, ini dia yang Ya, cukup, tidak kurang satu apapun. Ah, baik nyari. Sebelum sampai saya menyajikan. Cepat, lempar ke sebelumnya. Kenapa, Cok? Kenapa? Ada nih anak. Lah, aku nih anak. Iya. Si bongkar sebutannya Serang Banten rumah tangganya. Si bongkar malam ini jadi keamanan, Cok. Bukan jagoan. Enggak kebagian gua mau botol, sial asal JB keamanan gua. Belasan tahun menjadi seorang keamanan di daerah Bekasi, Haji Yosi. Mana haji tapi pelit dong, tidak ada. Siap. Tahu sendiri, Cok. Di Bekasi mah, masih banyak biawak. Iya. Orang Jakarta juga banyak, Cok. Iya. Sebelum tengok majikan aksi bongkar kita dapat bagaimana jadi. Ya cukup, ibarat kembang ini baru kembangnya, Cok. Bila mana ketemu lawan yang setimpal, gua kasih pongkolnya. Ya, sebelum tengok majikan tunggu tentang bagaimana kabarnya. Iya, Bang. Siapa? Abang nggak kenal saya. Lupa gua. Somat. Somat. Iya. Nih anak bukannya makin pinter. Somat. Iya. Mengingat kita menjadi seorang keamanan. Betul. Di rumah juragannya Haji Yos. Lu jangan bikin malu. Dikarenakan rasa tanggung jawab menjadi seorang keamanan. Betul, Bang. Dapat gaji. Iya. Jangan dibilang nanti sama Haji Yosi kita makan gaji buta. Sekarang begini. Iya. Jangan lama di rumah tangga gua. Terus Berangkat tengok majikan bagaimana kabarnya. sekarang, Bang. Besok. Ya dah. Kita berangkat. Ayo jalan. Kenapa jaga mau tidur? Sang ikan, sang ikan, apa yang jaga mau tidur? Mau tidur, sang hujan jaga mau turun. Jaga mau tidur, sang hujan jaga mau turun. Sang hujan, sang hujan, tapi kagak mau turun. Sang hujan, sang hujan, tapi kagak mau turun. Makanya kagak mau turun. Sang kodok kagak panggil saya. Sang kodok, Pegang. Anjak pada siang. Dan dari jam 7, jam 3 baru keluar. Barang yang nama mati siapa? Si Didit lah, mampus lo Didit lah. Elah. Ini lampu apa terang amat? Cok, ini lampu apa, Cok? Ngobor kodok tak orang? Oh, kemerang. Kemerah, kemerah, kemerah. Iya, di lab sleting. Itu YouTube. Ini kampung apa namanya? Bulak Embe, Cok. Bulak Embe. Kebun kambing. Ini orang kebun kambing, Pak. Bang. Oh, Bulak. Oh, Bulak Embe. Assalamualaikum. Gila, orang Bulak Embe ngucap salam aja kagak ada yang ngejawab. Assalamualaikum. Alhamdulillah, Cok, pada ngejawab, Cok. Bulak Embe mah kompak-kompak banget, Cok ya. Kompak. Duduk satu, duduk semua. Duduk satu, duduk semua, berdiri satu, berdiri semua. Nah, ini nih kawan gua. Koko. Sialan. Pedes. Ada balsemnya, sialan. Asemnya banyak banget. Mampus. Nah, ini nih kawan gua, Cok, ngebagi rokok. Apa ini? 2000. Marlboro. Super. Apa ini? Samsu, alah. Gua kata mah sebungkus, sial si Wandi anaknya mampus apa. Lu mau, Cok? Embung lah, nggak ngebagi gua mah. Embung, mau. Apa lu 2000 yayasan digabukin orang gua sial, mampus. Cok. Hah? Besok keluar babi, babi, sial. Ada dia mau tukang pakong. Cok, lu sehat? Lah yang kemarin 3 hari lu bukan? Lah yang kemarin? Lah ya kiai ngundang gua katanya lu 3 hari. Oh bukan ya. Iya ini lenong apaan, Cok? Ini. Iya. Jaya Bersama ini mah. Oh Jaya Bersama. Iya. Yang pimpinannya Bos Didit. Nah itu dia orangnya. Iya yang paling ganteng. Ganteng. Yang orangnya paling putih. Putih. Apa? Iya. Giginya. Atau orangnya mau bulu. Ih, bagal bodoh ah. Gua mah. Ini lu ngapain ngebaji? Gua lagi ngebujang di rumahnya Baba Haji Jausi. Oh Haji Jausi? Iya. Si Ucok kenal lu? Kagak. Mampus, sial. Lu nggak tahu kagak? Gua kata mah tertawa aja kagak kenal, tolol. Lu beda kampung. Nih gua lagi kerja di rumah Baba Haji Jausi, Cong. Gua lagi kerja. Iya punya anak cakep jasa. Haji Jausi tuh. Iya Haji Jausi, Cong. Oh. Orangnya alhamdulillah kalau ke gua mah nggak pelit, Cong. Haji Jausi. Ya, Haji Jausi itu. Oh iya. Bininya cakep. Haji Jausi. Haji Jausi. Oh iya iya. Udah gitu anaknya ke gua juga. Haji Jausi udah botak lah, sial, si Ucok, mampus. Jausi, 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 Jausi susah. Gua melin mulu gua. Ini Pak Haji Jausi kelahiran Jepang, Cok. Kelahiran Jepang. Iya, namanya juga Haji Jausi. Oh iya mantap ya. Wah, cakep ini. Lu tau kan Jojo Jausi sih? Iya, Jausi ya. Iya, gua punya lagu, Cok. Apa tuh? Yang lagi viral. Lagi viral. Lu mau tahu? Lagu apa? Runtah. Oh lagu apa? Ah, runtah. Muntah. Runtah. Oh runtah. Orang muntah mah orang lagi bunting. Kayak gimana? Runtah. Coba. Jadi, Coba puterin musiknya. Lu ngapain? Gua nyanyi. Lah gua? Lu nabuh keromong. Oh gua nabuh. Iya, lagu runtah lu tahu. Iya tahu. Iya, udah pokoknya. Lu ngapain? Nyanyi. Lah gua? Main keromong. Oh gua ngeromong ya? Iya. Gua ngapain? Lu main keromong. Lu? Nyanyi. Oh jadi lu nyanyi gua ngeromong. Iya. Oh iya dah. Lu biar pinter, Cok, kurang. Iya. Lu ngapain? Besok gua ajak ke Lampung lo. Oh nyanyi. Gua ajak ke Lampung. Iya nyanyi kali mah. Mungutin aqua. Nah, ini nih lagunya Runtah, ayo. Ini mah lagu SpongeBob, sial. Ya makanya usukin kayak gimana. Awalnya Yang itu, kayak gimana? Panona halus, yang begitu. Oh, panona halus. Kopi susu. Iya, susu mulu. Oh jadi Susu. Iya pokoknya yang ada bibir ber. Oh berem-berem ya. Iya. Iya. Ayo. Tete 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 monyet. Nah. Asik. Bekas botol aqua namanya si Runtah, bekas nabati namanya juga si Runtah, bekas teh gelas namanya juga si Runtah. Apa Ini nyanyi apa? Kentut. Runtah? Runtah kayak gimana? Lah bekas nabati, runtah bukan? Lu ke aqua aqua. Lah aqua bekas aqua runtah bukan? Lah bukan itu sampah ya? Lah iya runtah bukan? Oh iya, runtah sampah. Bego, siapa yang bego? Kan gue dikatain bego. Deh, ulangin ayo. Ulangin ya. Gua kan begini-begini lulusan akademik. Akademik. Yang di Indosiar. Indosiar. Ya, maksud gua begitu, gua nggak ngomong Indosiar, bego. Ya udah, aja lagi deh. Nah, ini nih, kawan gua. Alhamdulillah rezeki. Alhamdulillah. Apaan tuh? 2.000 lagi lah, pegel gua. Sial. Kumpulin 2.000. Ucok abangnya mampus. Kalau sekarang mah alhamdulillah. Alhamdulillah, iya namanya duit itu. Iya duit. Alhamdulillah, Icok, puterin lagi. Masih. Lagu Runta. Asik. Hoba. Ala kena Bapak Hajar. Bekas teh botol namanya juga si Ruta. Bekasnya sopek namanya juga si Ruta. Bekas Royco namanya juga si Ruta. Apa sih lu? Lu nyanyi apaan sih? Ruta. Kalau nyanyi yang bener. Lah bekas Royco Ruta bukan? Lah iya bener sampah. Lah emang nggak gimana sih lagunya? Liriknya beda. Lah emang bagaimana dong yang bener? Tahu. Buset. Lagu Ruta. Kalau nyanyi yang beneran apa? Keong Racun. Keong Racun. Iya, lagu lama yang udah tenggelam. Kayak gimana nyanyinya? Dasar kau keong racun yang begitu. Tahu nggak lu? Oh kayak gitu ya? Iya. Jadul itu mah ya. Iya. Dasar kau keong racun, baru kenal ngajak tidur, ngomong gak sopan santun, kau anggap aku ayam kampung, kau goda diriku, kau colek diriku. Sungguh jilbabmu meredam nafsu, sungguh jilbabmu meredam nafsu. Di balik jilbabmu. Weh, lu nyanyi apaan? Keong racun. Lah keong racun malah ke situ-situ lu. Lah, Yang beneran apa? lah itu keong racun. Bukan korek. Bukan Lah emang. depannya emang bener keong racun. Lah emang belakangnya? Belakang nggak tahu lagu apa. Orang gua lagi nyetel PCD, PCD. ada ibu-ibu ngaji. Oh sudah jadi. Iya, gua ngikutin be udah. Korek. Udah yang bener dah. Yang bener ya. Minta kawin. Minta kawin. Iya, mumpung juragan kulon bangun, Ya. kita nyanyi minta kawin. Minta kawin. Iya. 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 Bukan. Rabi, bukan itu sial. Bangsat. Lagunya minta kawin apa ke situ? Bukan. Kukir. Aduh, aing. Cokek gini. Cokek dia. Susah lah, pegel. Coba, hari Bapak Hajar. Mumpung wajib belum bangun. Aja, oh, nya. Pilih aja buat saya yang mana boleh aja, biarin perawan rasi jande yang tinggi yang pendek yang gemuk yang kurus yang bogel, biarin asal aja kagak bertinggi. Sayang saya, sayangnya babe. Coba. Nah ini nih, alhamdulillah wah. Gila, mana pucuk gua nggak bagi. Legasan mah, buruan dong, lamarin, bawain tandinya. Ayo sombong, kelamaan disamber orang. Aduh nya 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 aduh babe. Pantes deh enak jadi pengantin. Duduk berdua di dalam taman. Masuk angin ada yang keroki. Asik. Terima kasih buat abang. Semoga rezekinya lancar. Kalau usaha-usahanya juga lancar. Amin. Oh, bang. Legasan malam, buruan dong, lamarin, bawain tandingnya. Aye takut, aye selempang, kelamaan disamber orang. Aduh nya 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 aduh babe. Pantasnya enak jadi pengantin. Duduk berdua di dalam taman. Masuk angin adiknya ngerokin. Spesial masih buat yang punya kawasan Bola Kambing dan sekitarnya. Spesial juga buat anak-anak PKLB, sukses selalu, kompak selalu. Legasan mah, buruan dong, bawain tandingnya. Aye takut, aye sompang, kelamaan disamber orang. Aduh nya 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 aduh babe. Pantasnya enak jadi pengantin. Duduk berdua. Ya, si Ucok sial lo. Oh, Ucok sial. Bukannya ngasih tahu apa ada Bu Haji. Assalamualaikum Bu Haji. Mau nagih yayasan ya, maaf saya nggak punya yayasan. Jilbab jilbab putih. Bu Haji mah biasanya begitu. Kenapa? Hah? Senang. Oh, kagak, biasa baik. Kita kan hiburan. Siapa yang nyuruh lu hiburan? Lah, saya dewek. Lah, bisa Haji kan lagi tidur tadi sama Bapak Haji. Udah tahu gua lagi tidur, kenapa lu berisik? Lah, hiburan biar tidur tambah pules. Dia bangunan. Justru gua lagi tidur, sedang pulesnya, sedang nyenyapnya, kenapa lu berisik? Lah, emang apa sih kagak boleh berisik? Sombong amat. Bukannya gua sombong. Emang apa begitu? Emang kenapa begitu kalau dibilangin? Itu Bu Haji habis makan coklat, ini coklatnya masih nempel. Lu jangan bisa ngelanjutin gua. Aduh, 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 aduh. Enak be, sakit. Barangan kagak sakit mulu. Ikut. Bapak sakit? Sakit. Lu siapa yang ngajarin nyanyi-nyanyi? No, Baba Sein. Di sini. Iya, Baba Sein. Yang ngajarin? Iya, dia. Sein yang ngajarin nyanyi? Iya, dia udah. Hah? Enggak. Bohong dia mah. Dia enggak? Orang kemarin dia ngajak saya ke karaoke. Terus lu di sini nyanyi-nyanyi. Iya. Hah? Itu apaan? Hah? Agak ini Itu mah. apaan? Ambelan doang. Hah? Ambelan buat perut. Nih 2.000 nih. Enggak. Nggak boleh. Apa dia? Nggak boleh, kemarin majikan dekat rumah saya minta duit sama saya. Mati. Nggak boleh. Kotor. Punya gua ditarik aja. Apa ini? La ilaha illallah. Koma. Khusus. Khusus. Siapa itu, Cok? La ilaha illallah. batin, mit amit, Dede jangan kayak om itu ya. Ih, ih, gua mah, su. Kagak ada yang semenggah. Ih, pegel gua cok. Atuh gua kata mah anaknya bener semua. Pelo semua. Ngomong anak haji, nih hajinya kagak mabrur begini kali cok. Ngebawa ke anak. Yang satu main lalo tato, yang satu main mobil. Aduh, bantu. Kan lu yang sendiri yang apa yang mau dididik dia, yang ngajarin. Aduh, bisa kenapa jadi pada begitu? La ilaha illallah, amin amin ya bang baik. Sial si bulu ini. Ini ayah lagi makan walau lagi. Astagfirullahaladzim. La ilaha illallah. Gua punya anak kenapa pada PA ya? Ini ngidamnya ngidam tai kucing yang begini nih. Apa? Sendal. Sana ngantuk. Oke. Ah. Sobek. Oke, aku dibagi satu. Apa ini? Aduh. Nggak muat. Aduh, gua ngeladenin orang PA. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Hobi. Kagak mau mampus ini anak haji. Ada anak emeng nih. Ngapa? Itu namanya tota-tota, itu tota-tota. Lato-lato. Iya. Lagi viral. Udah lu mah kagak bisa main begituan, mendingan ngaji. Ini embung malah. Udah. Wes. Ini anak tolol, kata gua mah babi bener, mampus. Aduh, pedes. Tolol kalau kata gua mah. Enak. Apa enaknya? Nggak sakit, gua mah nggak sakit, gua mah. Ya, iya, ibu mah kagak digebuk, saya mah sakit ini. Bayar gua sampai lain. Ini apa-apaan ini? Ini, udah. Oh. Udah. Lu apa-apaan? Lu ini pada. Ini anak bakti sosial ngeribetin. Ini lu ngeribetin Woi, ini abang lu mau pulang. Masya Allah. Ketemu sama adeknya. Oh, si Wawan. Ini pada ngeributin apaan ini lu? Timbang termos berebutan. Gimana? Kalau begitu direbut itu termos buat minum kopi. Allahu Akbar. Lah, halo, aing mah. Anak live streaming, anaknya mau banyak jangan nonton emaknya begini lah. Pegel amat gua punya anak. Aduh, bakso lagi aja. Mana bakso itu bukan? Buluk, la ilaha illallah, gua mah. Weh, buluk setan. Aduh. Mana gua lagi mengandung anaknya ini. Gua mengandung anak lu Lu sini anak gua, diusin sama lu jadi pada begitu petula sama lu. Makanya kalau pergi ke Mekah, ngomongnya yang baik-baik. Lah gua ngomong bagaimana nggak baiknya? Pergi ke Mekah, minta melunasin utang mulu. Pegel. Cepat pada. Lunasin. Aduh, gua punya. Nah, kalau bapaknya bangun bagaimana? Anak gua pada begitu. Ya Allah. Mana? La ilaha illallah. Ini hilang. Jangan. Udah. Udah, Pak, udah. Udah. Gua bilangin bapak gua lu haji jagoan lu. Gua bilangin emak gua lu. Udah, ini bapak lu malu yang malu mana yang bapak lu mana? Pajat. RT mana RT pajat? Ini. Waduh, emang malu siapa? Hah? Waduh. Nih anak Emang gua udah dibonggol, berubah. Dasar anak durhaka yang begini nggak tahu diri. Iya emang. Gelang Emang bapak lu siapa? Nggak sanggup. Susah kalau keturunan Jepang mah anaknya begini nih. Lu punya anak begini amat ini. Oh, belaka kolokan tuh. Waduh. Punya anak pada berantem melulu, bingung, heran. Ya Allah ya Robi. Ya Allah, kagak ada yang bener bisa orang mah yang satu kiai, yang satu ustazah. Ini mah kagak ada yang bener, bocah pelok semua. Udah makanya kalau abang begitu jangan diladenin. Ya bagaimana emang punya saudaranya PA? Ya saudaranya PA lu juga goblok. Iya. Kalau ngomong. Atau sewot begelin orang tua. Ah tuh begel jejanu. Dede, lewer, hus, hus. Ini anak kawan bangke kali ini. Siap. Aduh, Keluar lagi teriak gue injek lu. Haji. Dede. Begel. Nah ini nih. Buset, roti masih panas main caplok aja. Cici, la ilaha illallah, gua mah. Oke enak. Pistol. Halo guys. Haji. Mbak Ji. Tuh urusin anak-anak, Haji capek saya ngurusin anak-anak. Belum ganggu aja gua lagi ngerjain Eva. Bukan masalah ngeganggu. Anak-anak tuh pada berantem melulu, pegel saya ngurusinnya. Bagaimana lu atur anak lu? Betul yang sudah saya capek ngedidik dia. Bang Robert mau mancing besok sama si Sambong. Terus Empangnya butuh benerin. Sama Bang Rudi mau mancing besok. Atuh mancing sama aja, atau anak-anak pak urusin, terus capek saya ngurusin apa berdua sama Pak Haji ngurusin anak. Ai. Aduh ngurusin anak lu kagak mampu lu. Ya kan bikinnya berdua. Udah. La ilaha illallah. Bang Robert, kartu merah. Mau kagak nih anak nih? Nih Bang bayarin 25. Ikan lele ya. Mana si Buluk? Buluk! Buluk! Udah. Buluk! Ini lagi adanya kagak mau ngalah, udah diem. Atau duit gua 2.000 diambil. Gue timbang duit 2.000, gua mah pegel nih. Mana duit gua 2.000? Udah, ya ilaha illallah, gua mah pegel lagi. Ya. Udah potong, banyakin istighfar lu mah, gua mah. Udah. Ai. Gua kan orang kaya daerah Bekasi. Masa anak gua begitu? Ai. Bikin mah bagus gua. Atau bikin bagus kayak begituan. Gua rasa nurun ke lu nih, turunan lu nggak bener ini. Turunan saya nggak bener gimana? Lah masa anak gua jadi pelo? Ya pelo tuh dari siapa? Itu kan anak apa aja yang laki itu mah. Kalau anak saya mah perempuan cantik. Ai, Bang Rudi, mie udah habis mie. Ya itu jadi banyak gua benerin. Udah rapi, beres. Pusing mancing mulu mancing. Anak mama itu nggak berpikirin. Ini baba mama bercanda mulu. Aduh bercanda ribut. Sial lu. Bercanda. Dia nggak tahu. Kemarin bapak di warung kopi ngebagi duit. Ya kita ngeliat ya. Mak. Tadi kemarin bapak masa ngasih duit? Ngasih duit? Iya. Ngasih duit ke siapa? Sama perempuan. Ngasih duitnya ke siapa? Perempuan yang mana? Oh, nih yang di kampung sebelah sono, di Gula Kambing. Hah? Iya. No. Yang mana? Waji, ada tukang genteng, nyampe. Gua kagak mesen genteng. Empang gua tuh pakai pelepar. Oh, pakai terpal. Iya, atau kagak pakai genteng gua. Iya. Pak Genteng sama Pak Mandor ganteng. Datang. Lu ngomong dari tadi. Iya, ono datang. Suruh masuk. Oke. Waalaikumsalam. Oh, Centeng. Sama siapa? Mandor. Dor. Lu kemana aja? Cuti bilang 1 minggu. Ini udah 2 bulan lu baru sampai. Jadi begini Wajib. Sebenarnya saya udah mau kemari. Iya. Cuman anak kepengen disunat. Oh, anak lu disunatin. Iya, jadi saya nambah liburnya. Nah, makanya saya ke rumah Bang Mandor. Iya. Kali aja sama Bang Mandor mau saya nggak dimelinin. Bang Centeng. Coba Mandor, lu ngomong. Coba ngomong. Lu teh kalau ngomong sama Wa Haji yang bener. Jangan sampai lu ngomong salah gaji dipotong. Tahu sendiri Wa Haji mah gajinya putih, pantatnya mah kuning. Pelit bohol-bohol. Rencana. Saya sampai Wa Haji. Iya. Mengingat saya menjadi seorang tanggung jawab menjadi seorang keamanan. Iya. Di rumah Wa Haji. Maaf, seribu maaf sampainya saya, terlambatnya saya ke rumahnya Wa Haji. Dikarenakan di kampung lagi musim panen sama kondangan. Apakah sekiranya saya tinggal di rumah majikan Wa Haji ada yang hilang? Aman-aman aja. Aman. Nah, lu tahu, ha? Daerah Bekasi nih si Haji yang paling terkaya. Di mana Empang nih punya Ki Haji? Hah? Di mana Selah rumah Ki Haji? Percaya. Di mana perempuan? Di mana perempuan? Perempuan. Di mana? Perempuan di mana, Wa Haji? Perempuan di mana tuh, Pak? Kemarin mancing saya ngintinya yang bekonde, Wa Haji. Gua kata mah nggak ada bini gua di belakang. Ya. Waduh. Percaya saya, Wa Haji. Percaya. Ngomong apaan tadi saya dengar? Hah? Si Mandor. Kenapa? Dibilang kan awak Pak Haji lewat. Terus? Karyawannya perempuan semua. Nah, itu udah gua omongin sama dia. Karyawan yang mana? Yang di gudang. Gudang yang sebelah mana? Oh, yang meja tinggi. Agak, Lu tahu kan? Tuh, Mandor. Oh, di sebelah mananya? Tuh, Mandor tahu. Jadi begini Bu Haji. Iya. Bu Haji jangan berburuk sangka kepada Pak Haji. Iya. Jadi selempang Wa Haji Iya. itu lagi mancing. Iya. Ada kok. Aku belum jelasin. Hah? Yang mana? Jadi begini, Pak Haji. Iya, yang mana? Kemarin cuma awal doang. Iya, betul. Mancing ikan banyak. Mancing dapat ikan banyak di mana mancingnya? Bodoh banget ya. Eh? Di mana? Di mana? Hah? Di mana? Hah? Di mana? Kalau ngomong terang-terangan, kalau ngomong jangan berisik-berisik, kalau ngomong terang-terangan. Kok bangka kau tahu diri? Di mana? Hah? Di mana? Bapaknya, Bu. Hah? Perempuan yang mana? Hah? Ini kayak kuping pengen putus. Wa Haji. Hah? Wa Pengen Haji putus. besok jadi. Itu sama anak tolol. Orang tua berantem lu kenapa lu surahin? Tolol. Ini anak emaknya lagi ngidamnya ngidam jangkrik. Emang iya. Emang anak durhaka yang begini nih. Tolol, goblok lu. Wa Haji jadi ke Pondok Jagung. Hah? Yang mana? Yang mana? Hah? Pengen tahu perempuannya yang mana orangnya? Hah? Di mana? Hah? Di sini makan gaji buta. Percuma dong saya ngegaji. Hah? Kalau nggak ketemu sama laki saya, di mana? Hah? Hah? Emang samanya? Pen keamanan Ayo. di Omen. Kenapa? Kuat, kuat. Nah. Orangnya mah jackpot. Enak apa ya? Hah? Enak apa ya? Hah? Enak apa ya? Hah? Lu nggak tahu gua jengkel? Hah? Nggak tahu gua jengkel lu? Ah. Waduh. Waduh. Iya. Ya. Kesempitan dalam kesempitan ya? Hah? Emang penak lu? Salah lu? Lu jawab lu. Bu, udah. Gua bangka punya otak nih, gua bangka nih. Bu Haji, Ingat tuh, pala udah putih. Ya. Saya mau nanya. Kenapa? Kan saya kerja sama majikan, Ya. sama pembantu, duluan pembantu. Terus? Nah, pembantu bilang sama saya. Kenapa? Ini mah jangan marah. Kenapa? Kalau mau marah sama pembantu. Bilangnya marah kenapa? Emang bener Bu Haji mantan jablay? Siapa bilang? Oh, itu pembantu yang bilang. Lu lagi? Hah? Lu lagi? Lu lagi yang bilang? Emang lu udah bosan kerja rumah tangga gua? Hah? Kalau udah bosan, apa bosan? Iga jarang. Siapa bilang gua mantan jablay? Sini ngomongnya. Saya kagak ngomong. Siapa yang bilang? Yang ngomong si Mandor. Siapa yang bilang? Mandor, saya udah bilang si Mandor. Lo, hah? Lu yang bilang? Hah? Emang lu yang bilang? Emang samanya lo? Samanya. Gua katain lo jangan ngomong. Lo ngomong jadi diperpanjang gua. Emang kalau Pak Haji main perempuan lagi, tinggal pilih yang mana? Hah? Janda, perawan. Hah? Udah Bu Haji, Bu Haji. Ingat, kepala udah putih, anak udah dua, bentar lagi mau pada punya mantu. Hah? Tapi Pak Haji masih mau main perempuan lagi. Perempuan yang mana? Bos. Udah napa, Pak? Ma, udah jangan bercanda mulu, udah. Udah. Jadi itu buat masalah ikat kali ya? Kagak gua buat korek kuping. Udah napa jangan bercanda mulu. Bercanda keluarga bahagia iya. Bercanda malah lo. Malu gua mah. Waduh. Aing. Emang lo anak Sini. Udah besok ikut pesantren mau nggak? Jadi entong kalau Ima berantem mulu sama bapak, Iya. entong mau masuk pesantren, Iya. itu cakep. Udah sini Bu. Yang berantem mulu, malu gua. Kesel. Udah haji gua. Udah 8 kali gua jadi haji. Pesantren, ya. Ntar kalau emak mati lu doain. Iya, bapak mati doain. Lu ngomong apa? Ini ngajarin adek. Lu nyumpahin gua mati, lu samanya sama bapak lu samanya. Samanya. Lu ajaran bapaknya begitu tuh. Nyumpahin orang tua mati. Ayo, Yang udah. mati mah bapak lu tuh yang mati mah. Udah jangan ngomel mulu, yaudah. Udah jangan ngomel mulu, pusing kepala gua. Kan mendingan aja kagak ngebayar orang. Anak sendiri pinter yang ngaji. Lu mentang-mentang. Wih. Lu lemes amat lu. Lu lemes amat lu. Bang Haji, Lemes amat lu. Bang Haji. Pak Haji. Pak Haji. Ayo, ayo. Nyesel gua ngeluarin lu. Udah jangan pada ribut mulu. Lu jangan pada ribut. Pak Haji, Pak Haji. Pak Haji. Mau nanya Pak Haji. Buset Pak Haji kagak ngedengerin pisan. Pak Haji. Sekarang begini Bu. Gak usah ribut, kita malu udah tua. Gak usah ribut. Duit banyak, lah. Mobil lu tinggal naik, tidak ada yang nyupirin. Bukan masalah saya, masalah ribut. Pengen makan ikan, ngepel Bang Bodek toh. Sama Bang Rudi, ntar gue dipancingin. Pusing amat lu. Kelamaan mancing mah, kelamaan. Kelamaan. Sekarang begini nih. Kenapa? Hah? Gue punya pikiran, anak kita pesantren. Lu pondokin. Iya. Kenapa? Pada melongo. Ceteng, mandor. Gini. Lu jangan minggir gara-gara lu gua diomelin sama bini gua, sial. Gaji mah nggak Lu naik. udah pada ngopi belum dari rumah? Waduh, jauhnya saya mah belum nyampe ini. Atau warung pada tutup lagi, sial. Mana airnya Iya. enak. Di pemancingan ya, si Radi udah kagak dagang. Woi, Atuh ntar dulu PA. Sial jasa lu. Karang aja, ambeknya sama kayak bapaknya begitu tuh. Coba lu sini kopi dulu dah. Tuh centeng sama mandor ntar boleh nganterin anak ke pesantren. Hah? Lu Kopi bikin nih, kopi dulu kopi. dah. Iya, Yang gue nyiapin duit dulu nih buat anak dulu nih. Ya, kopi cap timun apa-apa. Ngopi Mang Centeng ya. Buat anak-anak PKLB. Ayam jago jangan diadu, kalau diadu cicingnya merah. Ayam jago jangan diadu, kalau diadu cicingnya merah. Baju hijau jangan diganggu, kalau diganggu yang punya marah. Baju hijau jangan diganggu, kalau diganggu yang punya marah. Yang seperti bang. Bapak PKLB. Ayam hitam telurnya putih, mencari makan di pinggir kali. Ayam hitam telurnya putih, mencari makan di pinggir kali. Ayam hitam giginya putih, kalau tertawa tampan sekali. Abang hitam giginya putih, kalau tertawa manis sekali. Ya, terima kasih, Bang. Boy. Pakai sendal jangan diseret, kalau diseret kena tanahnya. Pakai sendal jangan diseret, kalau diseret kena tanahnya. Saya kenal bukan mengerek, pengen tahu isi hatinya. Saya kenal bukan mengerek, pengen tahu isi hatinya. Bang Rama, Bang Anwar. Bang Ojo, Bang Akel. Satu dua si kuda lari, tidak sama kuda yang belah. Satu dua si kuda lari, tidak sama kuda yang belah. Satu dua gampang dicari, tidak sama Bang Haji Besar. mata. Tiup suling berbunyi pangsing, pangsing ditiup berpatah-patah. Tidur ngiri rasa baojo, terbayang-bayang di bulu mata. Tidur ngiri rasa baojo, terbayang-bayang di bulu mata. Saya heran kereta api tidak ditarik jalan sendiri. Saya heran kereta api tidak ditarik jalan sendiri. Saya heran sama lelaki tidak ditarik datang sendiri. Saya heran sama lelaki tidak ditarik datang sendiri. Udah. Waduh, Bu Haji, kopi merek apa itu, Bu Haji? Rasanya pulen banget itu. Udah, Mandor. Udah, Pak Haji. Kopinya udah. Terima kasih banyak. Sekarang begini, Dor. Bagaimana, Ini, Pak Bu. Haji? Mau runding sama Mandor. Iya. Iya. Ini anak gua minta ke pesantren. Iya. Sekarang lu anterin ke daerah mana tuh? Bandung. Hah? Lu anterin. Jadi begini, Pak Haji. Memang yang namanya anak ikutin jejak orang. Lah, ayo. Brengsek nyawa Haji sampai sekarang ini Lah. otomatis yang Juara gua dulu. Bisa. Paling jago. Mana anaknya, Pak Haji? Sekarang begini. Iya. Hah? Lu jaga di tanah gua. Sekarang ini aja yang nganterin pembantu. Iya. Ya, lu ngamanin di rumah gua. Makanya tadi saya nggak habis pikir. Kalau saya ninggalin rumah tangganya Wak Haji, Wak Haji kan bandanya banyak. Lah. Takutnya digasir orang. Gua ngerinya sama si bonek doang ini. Iya. Hah? Lu udah sendiri si bonek. Si Piki aja yang nganterin. Iya. Coba lu panggil lu anak gua noh. Panggil. Iya. Nih Haji anaknya udah saya samperin. Ini kalau diajak ngomong pelotot, pelotot, perengap-perengot, oh, gua tabas juga, gua sewot lu. Nih lu bener mau mondok? Ntar aja dianterin, nyampe sono lu pulang. Jangan gua. Lu pengen? Nah, Nah, begitu. Pesan, Ya, lu jangan kayak si bonek. Pesan Pak Mandor mah begini. Si bonek sial. Ada kata lu. Harian pulang. Ada kata lu bisa pinter ngaji. Kalau yang belum mati jangan lu ngaji ini ya. Jangan. Jangan. Kemali. Korek nih anak. Sampein orang. Bu. Jangan. Bu. Ini anak lu mau begini. No, ini sama mama. Gua pengen ke dalam lagi. Mamang lo anterin. Aduh iya. Mak, Iya. harus nyampe ke tempatnya. Oke, siap. Ya mak kalau kagak nyampe lu pasti dijaga sama kiainya. Lu pulang ganti nyampe rumah duluan. Aduh, gawat gua deh. Berangkat sekarang. Hah, Oke dah. Udah gede. Wah, kita nganterin dulu ya, Wak ya. Iya, hati-hati. Oke. Bentar, ya, kita nganterin. Oke. Mandor antara centeng. Sekarang begini. Gua mau istirahat di rumah. Di dalam. Hah? Lu jaga berdua. Harus waspada. Hah? Keadaan lagi genting daerah Bekasi. Udah, wajib tenang aja. Wajib istirahat di dalam. Biar saya sama Mandor yang jaga dulu. Ya udah, kalau begitu. Ya. Saya masuk dulu ke dalam ya. Silakan, Hati-hati di luar ya. Tenang, wajib. Neng, ya. Rasa tanggung jawab menjadi seorang keamanan. Betul. Lu jaga di depan, gua jaga di belakang. Iya. Apabila sekelebat ada yang lewat, coba lu cek, takutnya ada orang jahat. Ya. Oke.